No, e ala no whaia, o lou alofa ia Iesu. Moi lava. A o se me pesepese au, ke pesepese a whanau no. Anga whaapeo ke whai. Figi ali. Ai le ai. Wai, uma rang mantu nei. No, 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 leave it, leave it, leave it there, fakamolemole. Mole. Aua na lo exercise la whai, lo exercise. Ia rau mo lola le o ngā umu po ala ko lea. And now you see why I'm healthy. No, you know why? Because that's a ministry of helps. O ke le whai ala la, le whai mai tusi pa ia mea ia, o le mea alofa foi o le fuluipu ma le. No, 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 it helps. Helpers. Amen. Ia. A tupu la lou olaga faaleagaga, e ke le koe vaai ai i ngā mea. Telo e, uma atu nei le tatou seminar, ke loa le vaega uma lea le fai ai aiga, e oku nei a maka la fufulu i. Telo a e alu atu nei fufulu nia mai lola lea, you doing the second part. E le nga koe faalogo, a le ua fai. O le ata fou, sorry, fou, e mai le faifeau. Au aku a ke alo i mlaki, kumu lava i po e alo fou e fai. Mauna i ai o le olaga tuuina atu personal commitment. Telo e teach e tatou mea o le personal commitment as well. O vaega uma ai o galuega a le Atua, o le tatou aoaoga. Ah, e le aoga mo mea o le sau ae nofonofo lana faamafafaga ai le. But you need to commit to something. Commit oe i se mea. Amene. Aua la ne i galo se logo so mea e fai. But o lou commitment na, e amata mai ai i mea ke lafo o lou taimi, your time, o au, o lau susia, o lau sefuluai, o lau lafoga, o mea uma lava te loa. O ke faafetai le ko isi nisi o vaau uso le i lalo foi o le freeway ma nisi o tatou ekalesia. Tagata ia ke loa na maku o vaai mai ai, la, lau saga lea lava galulue. Ke loa lau tala e fai ai, faafetai i lo outou onosai i le galuega. Tai lo outou onosai i le galuega. E le gaumo. O le laau ae vaai le laau. E pito mai fafo le pau. Piko i totonu mo mea o le laau, le trunk la i totonu. O le pau la, o la e alu atu ai ia mo mea o meaai a le laau e alu ai i luga. Mea na a oe na e wha, wha, e kango e, e foi lele kipi le pau o le laau, po le ulu, po le niu. Ha, e le mea ke mea ko pe. Leaga la ua skipi le meaai ua le mafai meaai ka alu i luga. So o le mea la na ia work every single day. Ae te iloa oe, e le tu le laau i pau. E ala ona tu le laau ma malo le laau, ona o le trunk na i totonu, o ngā laau na i totonu. A o le ogalaau na, e le i tupu foi lele ke ia ua tupu faapea. Tuputupu malie mai lava, ma ka kele, kele, kele. Faapena le olaga o le tagata ia auauna kerisiano. O le tele o lau auaunaga, o le tele o lou taimi, o le kele foi ngā ma kupu malosi, e fiu lava la le savili e koe kau. A, e te lagona, o se akami pe pen foi lele, koe sau ko. O le mea o le niu. A koe a savili ia, ke koe le niu, ha, ha, koe lifo i le niu. Ha, ai le ngau. Leaga o la e malo totonu, faapena totonu o Ekalesia, o outou nei ua tuai. E le gata e tatau ona matutua i le upu a le Atua, matutua i le faautaga, a ia matua malo foi e le mafai ona gau. Aua e gau loa, le toe ai lava se isi faiga fai ai. Na o le keva ma. Amen. Ia. Kerisiano auauna. Ia aoaoina ina ia iloa le olaga kerisiano, e le o se olaga nofonofo, a o le olaga auauna. Fai mai Iesu o le tagata poto e faalogo ma fai, o le tagata poto, o le tagata e taliaina Iesu. Ma fai, a. Ia, o le itulau o le tolu. Olaga kerisiano, Christian living, ia fesoasoani le tamaitiiti aoga ina ia ola faa-kerisiano. i vaega uma o lona olaga soifua. Te iloa ina ua foi atu Iakopo. Lea pei o faamatala ai oe le mafutaga tama. Foi mai Iakopo 20 tausaga na spend ai oe lona uncle Lapana. Ae na sola ona o le lana togafiti na fai. Spend ai la lea o le 20 tausaga i o lea la fai mai le Atua. It's time to return. Koe foi. Foi o. Manatua le tagata lenei. Tagata nei sa vaai i vavega o le Atua, ae sa i ai le aao o le Atua. E piʻopiʻo i ona mea na fai. Ae na i ai lava le aao o le Atua. Ae le sui lava le olaga o tamaloa. Atonu lava la e lelei isi ana mea e fai ona ae le i atoatoa ona lelei o ana mea e fai. Lona uiga, na o le Aso Sa e faaolaina ai, pe na o le Aso Toonai. Aua leaga o taimi na ia e le i i ai se Tulafono i mea o le Aso Fitu ma le... Ae ou te iloa o aso uma lava e le tutusa uma aso uma. Ina ua foi la le tamaloa, o i lava la i le vai lea o Iapoka, o i ina na i ai se suiga tele lava o le tamaloa. Ina ua alu ese mai ma sau a ia e saili i le Atua, na e te iloa le tala, o i ina na fulitua ai o ia ma le agelu. O le agelu lena, o le Atua. Ae fai mai ua uma mea uma ia ona pai lea na ona pai atu ai i i sulugatiti. Pio loa. A ona o le o le tatou mataupu, ia, o le Christian living o lona uiga o le ia, ia e ola i se olaga e auauna i le Atua. Now, aua ne i galo, we cannot live a perfect life. E i ai lava taimi e faaletonu ai. But we need to do the best we can to live that life. Ah, o lona uiga, o le Aso Sa, Aso Gafua, Aso Lua, Aso Faraile, Aso, Aso, Aso Kofi, Aso Faraile, Aso Toonai. Koe o ai le isi Aso Sa. Now it becomes a 7-day living. Ua le tasi. Te iloa le mea alai taua. Leaga i ai lava isi tagata la e nonofo i totonu o le tatou Ekalesia, e lelei ai le Aso Faraile, e lelei ai le Aso Sa. Aua foi e leai se isi e faaolaina uma kaka pe a oo mai i le Aso Sa. Ae oo loa lava i le Aso Gafua lea ua alu ai le galuega, e na ona palau vale mai lava moko loa ma le isi igoa. Pe palau vale mai alu atu ma le toe fofoi atu lava le upu lena. A. O le fesili, wai, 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 faafefea, wai, a faafefea le what happened to le moli ma le masima latou? Leaga it's not a Sunday. Leaga e le o le Aso Sa, o le Aso Sa pe paia ai. A oo la i le Aso Gafua, ia, e moi e faapaia e le aua le paia tele. E le isi a manso a mai kare o le isi aso. Faalua lelei na valaau atu isi ma te masani. Lava makolo, e nofo i kuhio. E once in a while e fai ma misa, ai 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 uso. O le isi la e luga i le isi fanua fai-fitu, a o le isi i lalo i le fanua muamua. Ia, e tilotilo atu la atu ai ae vaavaai atu i lalo i o fa. Ma misa atu lava lenei upu leaga alu i o alu. Ia, e kolo mai. Sole, sua, o mamoe ia i misa ia, vai palau ua vale sole o. O fai atu, e leai sau mea fai ai, o le a la mea fai ai? O lakou ua. Kele ia o o la kua faapea oi palau vale. But that, you know, o le uiga o tala. Ana faapea o le lotu ai kupu isi mea faapea, kele loa le, ai loa e faapena. Because it's Sunday. Ai a Monday, yes, Ken. E foi nai te lo, isi tagata, aso gofua, aso lua, na ia ia tagata ie, na foi ia inu la e ula ula. Te lo, ke lo la na me fai. O te le palaina ana kai e inu ma ma ula ula. E mai ai magogi, e po mai lo. Ka ngai manga lo mai wa ye ya e mai ye o ki nganga e whaalelei atu ai nei. Mai e pese foi lele tatou e toʻulu lau mea pula leo la kuai, a, e kokongo mai. Ke lo tagata nā lai na maliu Iesu. Ai mai aua ke saulaga ke ke pia. Oi, a faafefea ku. E ala ku o Iesu. E, sau pea, sau o ngā, sau pea. E faalogo, faalogo, you know, we believe in the power of the word. Amen. Ua na i, o tagata nā na maliu ai le Alii o Iesu. Ae te iloa ai o le taimi e galue ai le Atua ma o le taimi tatala ai le Atua. Ia o isi gā sili a pula i mai ngā galuega ma ua solo le vai lo langa o le ngā solo. Amen. A o le olaga kerisiano. Ia, te iloa, leaga lea ua ta le taimi. Ae, o le vaega lona tolu na e o le taitaiina po o le faafoeina o le aoga sa, ia ou te iloa e maua sou taimi na e alu la lea e fai, e faitau. A, ae vaai le itulau mulimuli. Vaai le i le tafatolu na lea e tusia atu i lalo. Ia iloa lelei e le faiaoga o lo o ia auauna mo isi. O le mea lena lea i faiaoga, o oe o le auauna. O la e te auauna i tagata ia e aumai e le Atua i lau vasega. A le vaai ai i luga i le faatafafaga faatolu na i ai, a, o le Atua la e pito ai i luga. Vaai e alofa mai le Atua i le faiaoga. A, le arrow muamua i ai. E alofa mai foi le Atua i le tamaitiiti aoga lea e agasala. E alofa mai ai le Atua. Ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i lalolagi ua ia aumai ona pele toatasi e le fau se kese faakuakua ia te ia. A, lona uiga, tagata uma e alofa. Ae vaai la i ai oe, ona alofa lea o le faiaoga, e koe alu i luga le arrow. E alofa lea o le faiaoga i le Atua, koe alofa le faiaoga i le tamaitiiti aoga. Ke iloa, ke iloa e ala fai lou tiute lava o la e tiute o le aoga sa e te le alofa i isi taimi. O isi taimi e la te otegia, o mai otegia, otegia, otegia. Ke iloa e, o isi taimi, ia au, matua, o le mea, o le pusa o saʻiga ia te au soli. O isi lava taimi, o le isi vaega matou, e toeitiiti afa le aoga sa le faatoa faalogo ka loko. Kau otegia taimi lea. Kau fai se faamatalaga. Ae leai o ono mea. Leaga e afaina ai fua isi a. E pa mea o le ono. Ia, pa o le a lona mea fai ai, ia, faamanatu atu pea i le tatou sega. Ia, o le tatou taimi lava ia o le tatou aoga sa. E oo foi la pe a, e foi o ai a e faamanatu ai le taimi o le aoga sa. Ke loa le mea ua i nei, lau amataga vave atu. You know, I mean, o le uiga o lau tala, e mo e kiga lou loko, ae taofi lou tiga i au tamaiti aoga, ae faaalia lou alofa. Vaai la i ai i le mea lea, ua alofa le tamaitiiti, o le foi le faiaoga i le Atua, koe alofa i tamaitiiti aoga. Ha, ua vaai la le tamaitiiti aoga, la e la ua alofa le tamaitiiti aoga i le Atua, a o lea foi ua alofa mai le faiaoga. Ia, ua complete la le ako o le tatou. Ia, e complete ai ma le tatou mataupu i lenei afiafi, o lenei aso, suafa o Iesu. Praise the Lord. Ia pe atu e ave se pati mo le aso lua. Faafetai tele lava mo le ia o lea la ta le tatou malologa. Ua tatou toe oo i toe tausami se esi. Ia na tatou omai ai loa lea pe a 41. Ia na tatou o ai loa le mea mulimuli. Ah. Ia pe i ai se fesili i le mataupu, ia leva le susuga ia Oli lea na fesili. O Tuea Fou. Ia, o le fesili a le matua ia Fou, pe a faapefea le faiaoga lea ua faiaoga ae le fai se fua'i, e maua se avanoa e aveese ai oe ma faamalolo oe. Ia, atonu o A o le i filifilia oe e fai faiaoga, e tatau ona e malamalama i tulaga ia. E tatau ona lua talanoa ma le faifeau, ia ua o le suega o au faiaoga, o au e filifilia. Filifilia lou olaga pe te toaga i lotu, filifili oe pe te toaga mai mea e fai e le pulega, pe te fai sefuai, ia ma e on time. Ia, o mea na ou te filifilia ai le faiaoga. A leai foi la sau sefuai, ia ona fai atu lea ia oe malolo mai lalo o lau vasega. Ia e lavevea faatasi ai ma au aoao. A leai foi sau sefuai e fai, ia e faamalolo oe, e te malolo e te le toe lauga. O lau lea tali atu, ia i se taimi ia ona tuuina atu lea i faiaoga. Lua. E i ai lau requirement mo mea o faiaoga mo mea o any leadership ia matou, e tasi lava le upu fat. Fat teachers and fat leaders. O lona uiga la o le fat la i ai, faithful, available, teachable. A faapea e le faama, e le faia e oe isi mea o le upu lea, e le o atoa la le upu. Aua e mafai ona e faamaoni, ae le available oe i le tele o taimi. Ae teachable foi la e te fiafia e. E mafai foi ona e le faamaoni, ae te sao ai i mea uma. So o mea la ia e tolu, e te teach ai uma mea uma ia. Ia au ia, a faapea if you faithful, e te faithful i lou taimi, e te faithful i mea o le ekalesia, e te faithful i lou sefuluai, e te faithful, o mea na. Matua e le faapea na o le faithful, o le faithful lava e tau loa le faamalamalama uma mea i ai e tatau ona faamaoni ai le tagata. Aua foi nei, o le tiute lena a tatou, na o le tele o isi taimi, e ua fai atu, people learn by repetition. Fafaga pea i ai, fai pea, faamalosi pea i ai, faamalosi, tuu i loa i ai nai nai masina fale pea, okay. A fai lava e le o malamalama o isi tagata, it's very difficult leaga e le o malamalama o le isi mea, e le i masani ai. Ae aua ne i faia tuu ai pea, fai pea i ai lou tiute. Nai fai la le ia te loa. Ia ua tele ua leva le tele o tatou lea na faailoa atu pe tatou te auau atu. Ia ae ko ku masina ia pe lua e po o le mea ke a ia leai ia e iloa la ia o le se le na lu malolo. You know, I mean, ai leva pe ke o faamalolo na o le fesulu. Pa isi taimi le iloa pe o la e foi e tele le need o le aiga a. Ia nai mea faapena i te ua. O kasi ane. Mai taimi ai Samoa. Aumai le isi vaega faifeau ia mai Samoa fai mai. O faalogo ai le lua le faifeau o faalogo ai a o lauga le vaega i ai a latou. Mai le vaega mai a le fai lo suluai ke le alu i lalo le falemai. Ia. O lona uiga o le faamatalaga o le faaolataga o le 10 ai. You know what I'm saying? Leai, o le faaolataga o Iesu. O mea o le 10 ai e faailoa ai lou alofa i le Atua. That's all. Pe fai pe leai. You know what? Move on. Fetalia tagata ia ma deal ma le Atua. Leaga la ua uma mai le Atua a e faia e manuia. A e le faia, curse. E lua lava mea na i ai, tusa manaki. A e faia, blessing. If you don't do it, curse. E o le curse la na, e include ai lou olaga faaleagaga i mea o totonu o le aiga. A i ai ni faaletonu i totonu o le aiga faapea la, ai o le, leai, fai lo 10 ai. Because la e attach ai le mea lena, le curse ma le blessing. Fai, manuia, leai, fano. Ia po ua malamalama. Papa. E tagata e latou te aoaiga ma mataupu e against i le mea la e aoao tonu le lotu e faifeau. O le tagata faapena, e le tatau ona faaaogaina e faiaoga. Na le toe au i lotu ia tatou i ma mea na. E aoao e faifeau le sefuluai e faamaoni ata, e o atu isi tagata ma aoao, ua le toe aoga sefuluai, le toe fia sefuluai le Lou la, lou la na te toe aoao te aua toe faaaogaina. Leaga e e i tagata ua latou ua faalogo ai ma latou le usitaina le upu a le Atua. I lou talitonuga lea e i ai, pei lava ona ou tala atu i se aso lea, le upu a le Atua lea mai Kenese e tau i le faaaliga. Fai mai le Atua, aua ne i suia e se tagata se upu, aua foi ne i toesea e se tagata se upu. Leaga o mea uma lava ua faamau e le Atua lana upu e ola ai ma aoaoina. O lona lena ua i ai. A i ai se tagata e te aoa se mea sese e le tusa ma le finagalo o le Atua, aua le faaagaga i totonu o le aoga Aso Sa po o le a. Ia, fesoasoani. Fai mai, o, ia. So, mai vai au ke latou lauga. So I went, e le alu au. Na maua le call from them. Fai mai ke talitonu le matou susuga le number, yeah, do I speak in tongues? I said, yeah, lama talitonu a tatou a. And I was told, I sa te lauga, we don't want you to practice that in our church, leaga e le o faia ma ekalesia. Ae le o i ai le faifeau. Foi mai loa le faifeau, palagi, invite me ma kou le talanoa, fai mai le talanoa, I said, call up, but yeah, ma le call fai loa. But le call fai mai au la te lauga, aua ne i exercising au le speaking in tongue, leaga e le o practicing ai outou, ha. So fai mai le faifeau, ua faamalie mai, e masalo e le o malamalama ia le la sui faifeau tulaga lea, a o latou lava ia, they practice tulaga o le AG latou, but ia o le mea lena, ou te le i faia atu kasi ma ola le usitai, but I just did what the Lord told me to preach, I was shocked. Leaga fai mai lou faifeau aua ne i faatagaina le tulaga lea i totonu o tatou Ekalesia leaga e faia. Sina ia te au la, you need to know our faiaoga. Whatever that tatou fundamental truth lea e teach tatou, pau lava maua ai fua latou. Tulaga faapea. Faafetai. Ia, pei o talitonuga ia e 16 e tatau ona malamalama ai tatou faiaoga, aoaoina leaga e i ai foi tagata e asiasi mai, e ese foi le latou talitonuga. E le tautala latou i mea ia e tautala ai tatou, ae manaia le faamalosi, manaia foi le saunoaga a le tama ia Sipapa e i ai se taimi e tu mai ai faiaoga, e tatau lava ona teach mai totonu o le Tusi Paia. E i ai se taimi e te oso atu i faiaoga ae fai mai, this is the monkey, e leai ni monkey i totonu o le Tusi Paia. E le manaomia ni talanoa i mea foi ia i fafo, talanoa i totonu o le upu a le Atua. A, o le mea lena lea e avatu ai le theme lea, Center Keriso, ia totonu Iesu i o.